My name is Eduardo Mello. Are you Brazilian, Mr. Mello? Yes, I am. Where are you from? I'm from you, okay? I'm American. Are you from you? No, I'm not. I'm from São Paulo. And what's your occupation? I'm a computer engineer. What about you? I'm a computer engineer too. Wow, that's nice. What a coincidence. Oh my God. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mello. Nice to meet you too, Ms. Paulson. What's your name? My name is Adamo. Are you Brazilian, Mr. Mello? Yes, I am. Where are you from? I'm from New York. I'm American. Are you from you? No, I'm not. I'm from São Paulo. What's your occupation, Mr. Mello? I'm a computer engineer. How are you? I'm a computer engineer too. What can you understand? Oh my God. Mr. Paulo, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mrs. Mello. Nice to meet you too, Mr. Paulo. Excuse me, would you like some? Excuse me, sir, would you like some? Yes. No, no. Yes, I am. Where are you from? I'm from New York and America. Where are you from here? No, I am not. I'm from São Paulo. And what's your occupation, Mr. Mello? I am computer engineer. What about you? I'm computer engineer too. What coincidence? Mr. Person, this is my wife, Regina. Nice to meet you too, Mr. Mello. Nice to meet you too, Mr. Paulson. What's your occupation, Mr. Mello?
I am computer engineer. What about me? I'm a computer engineer. What coincidence, Mr. Foster. This is my wife, Regina. Nice to meet you, Mrs. Rello. Nice to meet you, Mr. Foster. Philip Boston. What's your name? My name is Eduardo Mello. Are you Brazilian, Mr. Mello? Yes, I am. Where are you from? I'm from New York. I'm American. Are you from Rio? No, I'm not. I'm from São Paulo. What's your occupation, Mr. Mello? I'm a computer engineer. What about you? I'm a computer engineer too. What a coincidence! What a coincidence! Mr. Boston! This is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mello. Nice to meet you too, Mr. No, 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 no. Olha a última vez, viu? Live! Camera! Action! Toma isso! Que é isso, Sofia? Desculpe, desculpe! Mr. Mello. Nice to meet you, Mr. Boston. A comida. Terminou do além, veio a voz da comida. I'm computer engineer too. Ele foi. O pintinho foi o quê? Pio! Computer engineer. Pio. I'm computer engineer too. Não, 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 não
Hi. I am Philip Austin. What's your name? My name is Eduardo. Poxa, bicho, vinha pra cá. Yes, I am. Where are you from? I am... Are you from New York? I'm American. Are you from here? Yes, I am. Não, é o contrário. Mas sim. Hi, I am Philip Austin. A vida da Dionísio! Foi ótimo, pessoal. Eu quero prova, eu quero prova. Você me deixou preparado. Oxi, oxi. Se eu tivesse um exorcista. Vai, vai. Meu filho, reaja, vá! Light, camera, action! Uma hora depois... Hi, I am Philip Austin, what's your name? É melhor pular. A few moments later... Hi, I am Philip Austin, what's your name? Ô, minha gente, é sério. Vai, sério. Action! Dá um tapa nele aí, Regina. Hi, I am Philip Austin, what's your name? My name is Eduardo. Are you from Brazil, Mr. Melo? Yes, are you from Brazil? No, are you Brazilian? Yeah. Action! 3 hours later. Action! Hi. I am Philip Austin, what's your name? My name is Eduardo. Are you Brazilian, Mr. Melo? Yes, I am. Where are you from? I'm from New York, I'm American. Velho! Dá uma olhadinha, cadê o... Olhada, pô. Faz que nem eu, pô. É, dá uma disfarçada. Disfarçada. Pediu, Mr. Melo. Nice to meet you too, Mr. Paulson. Fechando. Charles. What about you? I'm companion too. Whoa, what a coincidence. Oh my god. Diga, vai de olho pra câmera. Toma aqui. No, I'm not. I'm from São Paulo. And what's your occupation? Para, Will! Oh. Ele tá puxando meu cabelo, faz isso mesmo. Poxa, bicho! Oh. Hoje sai. Lá! O que foi? Olha, eu tô ouvindo. Oh, meu Deus! Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Paulson. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Melo.
Mr. Paulson. This is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mel. Nice to meet you, Mr. Pocho. Pocho? Pocho? Pocho. A few moments later. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you. Uma hora depois. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mel. Vai de novo. Temos um conteúdo muito bom no Mickey Alves. 3 hours later. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mel. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new. Mr. Paulson, this is my wife, Regina. Nice to meet you, Mr. Mel. Nice to meet you, Mr. Paulson. Where are you from? I'm from. Do you like some, sir? No. Eita, que é isso, rapaz? Desperdício. Professora, não faça isso não, por favor. Desce aí um. Você quebrou, né? Quem foi que teve trabalho de rasgar de um por um pra estar aqui? Eu. Eu cortei o joguinho. Ficou muito lindo na dele. Vai. I'm from New York. I'm Brazilian. Oi? De novo. I'm American. Are you from Rio? Where are you from? É isso aí mesmo. Are you from Rio? I'm from Rio. Nice to meet you, Mr. Paulson. Falou já. Edita. Edita, continua, continua, tá bom, continua. Tá bom. Entra. Vai! A super Alisson!
Que textura! Que modelo! E já vai rodando! Roda 10! E lá vai ela! Toda estrutural! Que modelo! Alisson, pode ver! Quem sabe, sabe! Olha isso! Que molejo! Que corpo! Uau! Nota 10! Nota 10! Agora ela tá voltando!